Horlamaya bitkisel çözüm. Horlama şikayetleri hemen herkesin başında olan bir solunum yolu şikayetidir. Herkes kesintisiz ve kaliteli bir uykuyu hak ettiğine göre horlama şikayeti olanların yakınlarına da büyük rahatsızlık verdiği gerçeğini hatırlamak gerekiyor. Horlamak sadece fizyolojik bir sorun değil, aynı zamanda sosyal bir problemdir. Bu nedenle de horlamaya karşı tedavi seçeneklerini hatırlamak ve horlamanın nedenleri hakkında bir doktor muayenesinden geçmekte büyük fayda var. İnsanların yaklaşık %40'ı kronik horlama sorunundan muzdariptir. Horlama nedenleri genelde septal deviasyon gibi, burun ve geniz bölgesindeki anatomik bir tıkanıklıktan, ağız veya burun yolunda polip türü dokular nedeniyle oluşan darlıklardan, geniz etinden, bademcik şişmesinden, dil kaslarının gevşemesi neticesinde dilin geceleri geriye doğru sarkarak soluk borusunu kısmen tıkamasından, sinüzit ve grip, nezle gibi burun tıkanıklığı sebebi olan hastalıklardan dolayı ortaya çıkabilmektedir. Horlamaya bitkisel çözüm beyaz lahana kürü. İbrahim Saraçoğlu birçok TV programında verdiği bu mucize kür ile anatomik sorunlardan kaynaklanmayan horlamaya bitkisel çözüm tedavisi olanağı sunuyor. Horlamaya kesin çözüm sunan bu doğal tedavi kürünün yapılışı oldukça kolay ve sadece horlama için değil, aynı zamanda uyku apnesi, uyku bozukluğu gibi rahatsızlıklara da iyi geliyor. Gerekli malzemeler: beyaz lahana su. Beyaz lahana kürü nasıl yapılır? 2-3 tane beyaz lahana yapraklarını 1 litreden biraz az suda kaynatın. Haşlandıktan sonra suyunu sabah akşam aç karına günde 2 defa 1 bardak içilir. Ayva ve bal birlikte yenilirse vücudumuzda neler oluyor? Birbirinden güçlü, antioksidan etkili iki besin bal ve ayva birlikte tüketilirse ne olur? Ayvanın mevsimi geliyor, derde deva ise her mevsim olduğu gibi bu mevsimde zirvede. Haberimizin detaylarında ayva ve balın vücudumuza etkilerinden bahsettik. Ayva ve bal birlikte yenilirse vücudumuzda neler oluyor? İşte haberimizin detayları. Balın ve ayvanın içerdiği bileşenler tıkanan damar yollarını açar, kalp damar hastalıklarını önleyerek felç riskini ortadan kaldırır. Bal ayva ile birlikte tüketilirse bulantı ve kusmayı engeller. Ayva ve balın antioksidan özelliği vücudumuzda bakteri ve mantar oluşumunu engeller. Yüksek oranda lif içeren ayva balla birlikte tüketildiğinde kilo vermeye yardımcı olur. Kan yapıcı özellikleri olan ayva ve bal alerjik hastalıklara da iyi gelir. İdrar söktürücü özelliğe sahip ayva, balla birleştiğinde sindirim sistemine yardımcı olur. Ahududunun faydaları nelerdir? Ahududu bitkisi, sultan böğürtleni ya da ağaç çileği isimleriyle de bilinen oldukça faydalı bir meyvedir. Ahududu ağacı genelde ağaçlık alanlarda kendiliğinden yeşermekte. Ahududu fidanı şeklinde yeşermeye başlayıp gün be gün büyümektedir. Dikenli ahududu olarak bilinen bu tür her ne kadar ağaç olarak adlandırılsa da genelde daha çok çalılık şeklinde ormanlık alanlarda kümelenmiş halde yetişmektedirler. Bazen ormanlık alan yerine bahçelerde de yetiştirilebildiği görülmektedir. Kanı temizleme özelliği vardır. Vücudu daha dinç tutarak enerjik bir yapıda olmasını sağlar. İdrar söktürme özelliğine sahiptir. Özellikle verem ve anemi gibi hastalıklarda çok etkili bir besindir. Vücudu rahatlıkla terletir.
Vücuttaki göz iltihaplarını veya bademcik iltihaplarını sökebilme etkisi bulunur. Daha sıkı bir doku yapısının oluşmasına yardımcı olur. Kabızlığı ortadan kaldırabilir. Ateş düşürücü etkisi bulunmaktadır. Zehirli toksinlerin vücuttan atılımına yardımcıdır. Romatizma tedavisi için etkili bir üründür. Şeker hastalığı için de tedavi sürecine yardımcıdır.